Amen. Il est vivant. Il est vivant. Vous avez peur. So habt ihr Angst. Nous avons Jésus en nous. Wir haben Jesus in uns. Nous vivons avec Jésus-Christ. Wir leben mit Jesus Et Christus. si nous vivons avec Jésus-Christ, Und wenn wir mit ihm leben, nous avons tout en lui. dann haben wir alles in ihm. Alléluia. Nous avons tout en lui. Wir haben alles in ihm. C'est pour ça que la Bible dit, réjouissez-vous dans le Seigneur. Deswegen sagt die Bibel, wir sollen uns in den Herrn Et le erfreuen. Père, Ich wiederhole, réjouissez-vous. erfreut euch. Amen. Quelles que soient les circonstances. Egal welche Umstände es sind. Quelles que soient les circonstances. Egal welche Umstände es sind. Nous devons être toujours dans la joie. Wir sollen immer in Freude sein. Amen. Je passe pour le message d'aujourd'hui. Ich komme zu der Botschaft von Notre heute. message d'aujourd'hui, Unser heutiges Thema c'est de dire l'offenseur et l'offensé. die Schuld und der Schuldige. Alléluia. L'offenseur Der et Schuldige l'offensé. und die Schuld. Pour comprendre, je vais parler sur le pardon. Um das zu verstehen, werde ich über die Vergebung sprechen. Mais le pardon Doch die Vergebung ne vient pas tout seul. kommt nicht von allein. Il faut qu'il y ait un problème. Es muss ein Problem bestehen. C'est pour ça que nous allons lire dans la parole de Dieu, Deswegen werden wir im Wort Gottes lesen, dans le livre de Matthieu 6, verset 12. in Matthäus 6, Vers 12. Et nous allons lire encore Éphésiens 4, verset 32. Und auch Epheser 4, Après, Vers 32. je vais ajouter d'autres passages pendant le message. Und dann werde ich nochmal mit anderen Stellen während der Predigt. Tenons-nous debout, Wir stehen alle gemeinsam auf. nous tous, nos yeux fixés sur nos Bibles. Alle stehen auf und die Augen sind in der Bibel, in die Bibel. L'offenseur et l'offensé. C'est le Der thème Schuldige, d'aujourd'hui. der Schuldige und die Schuld. Je lis Matthieu 6, verset 12. Pardonne nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Vergib uns unsere Schuld, wie auch wir allen vergeben haben, die an uns schuldig Éphésiens geworden 4, sind. verset 30. Epheser 4, Vers 32. Éphésiens chapitre 4, verset 32. Soyez bons les uns les autres, compatissants, vous pardonnant réciproquement, comme Dieu vous a pardonné en Christ. Amen. Amen. Prenez de place. Könnt ihr alle hinsetzen? L'offense, c'est quoi? L'offense, c'est le péché. Was ist die Schuld? Die Schuld ist die Sünde. C'est l'injure, Das ist die Beleidigung, c'est l'outrage, wenn man jemanden zu Unrecht führt. et l'offensé, c'est qui? Und wer ist derjenige, der die Schuld hat? Celui qui a reçu une offense. Das ist derjenige, der eine Schuld empfangen hat. Et l'offensé, c'est celui qui offense. Und der Schuldige ist der, der auch die Schuld trägt. L'offense, ça veut dire blesser moralement quelqu'un. Das bedeutet, jemanden moralisch zu verletzen. Et la Bible appelle, c'est le péché. Und die Bibel sagt dazu, dass es die Sünde ist. Alléluia. Aujourd'hui, le peuple de Dieu
sont allés trop loin dans beaucoup de choses, beaucoup de messages. Heute ist das Volk Gottes zu weit gegangen. Mais des choses élémentaires, Doch die wichtigsten Sachen, comme le pardon, wie die Vergebung, beaucoup n'arrivent pas à mettre ça en pratique. viele können das nicht mal umsetzen. Et dans nos églises, In unseren Gemeinden il y a trop de problèmes. gibt es viele Probleme. Et l'Esprit de Dieu Der Geist Gottes est étouffé. ist Parce que nos cœurs ne sont pas ouverts. der Geist Gottes ist erstickt worden, weil die Nos cœurs Herzen sont von uns nicht remplis offen de sind. problèmes. Weil unsere Herzen erfüllt sind Et mit ces problèmes, Problemen. parmi ces problèmes, Und in diesen Problemen, ce sont les problèmes de relation entre les frères et les sœurs. das sind Probleme in Beziehungen zwischen Geschwistern. Comme aussi dans la maison, dans la Genauso wie famille, auch zu Hause und auch in der il y a Familie trop de problèmes gibt es viele Probleme dans le foyer, im Haushalt entre le mari et la femme, zwischen Mann und Frau, entre les enfants et les parents. zwischen den Kindern und den Eltern Et dans nos familles élargies aussi, und auch in unserer erweiterten il y a trop Familie de problèmes, gibt es viele Probleme. de problèmes relationnels, Probleme in diesen Beziehungen, des relations entre les hommes. die Beziehungen zwischen den Menschen. Parfois, nos relations sont brisées Manchmal sind diese Beziehungen à zerstört cause de ce thème que je voulais aujourd'hui partager avec vous. wegen des Themas, was ich mit euch heute teilen will. Ici, dans la parole de Dieu, Hier in dem Wort Gottes Jésus enseignait ses disciples sagte Jesus zu seinen Jüngern, la prière. er sprach zu ihnen bezüglich des Mais Gebets. j'ai pris seulement le verset 12. Doch ich habe nur den Vers 12 genommen. Jésus a imprimé cette partie dans la prière. Jesus hat nochmal diesen Part von dem Gebet angesprochen. Il a dit, pardonne-nous nos offenses. Er sagt, vergebe uns unsere Schuld. Jésus savait que nous sommes des hommes. Jesus wusste, dass wir Menschen Et sind. cette prière, c'est une prière quotidienne. Und dieses Gebet ist ein alltägliches Gebet. La prière de notre Père. Das Vaterunser C'est Gebet. la prière de tous les jours. Das ist ein Gebet von Et jedem Tag. Jésus savait que pendant nos jours, Und Jesus wusste, dass in unserem Tag, pendant notre marche, pendant la journée, während unserem Lauf, während des Tages, nous aurons des problèmes. werden wir Probleme haben. Alléluia. Nous aurons des Wir problèmes. werden Probleme haben. Tu veux ou tu ne veux pas, Auch wenn du willst oder il nicht, y aura des du problèmes. wirst Probleme haben. Alléluia. Et parmi ces problèmes, Und inmitten dieser Probleme nous allons pécher werden wir sündigen. contre Dieu, Gegen Gott, contre les lois de Dieu. gegen die Gesetze von Parce que Gott. Dieu a établi des principes et des lois. Weil Gott hat Gesetze und Prinzipien Pour la vie. aufgestellt für das Leben. Alléluia. C'est pour cela que Jésus a prévu Deswegen hat Jesus dans vorausgesehen, la prière de notre Père im Vater unser Gebet, de mettre le pardon. dass man die Vergebung mit reintut. Alléluia. C'est pour cela qu'il a dit, pardonne nos offenses. Deswegen sagt er, vergib uns Qui va unsere nous Schuld. pardonner nos offenses, c'est Dieu. Wer soll uns die qu'est-ce que vergeben? nous avons fait à Das ist Dieu? Gott. Und was sollten wir zu ihm Parce que nous avons péché. gegenüber tun? Wir sollten das machen, weil wir gesündigt haben. On pêche d'une manière et d'une autre. Man sündigt in einer jeglichen Art und Par les Weise, regards, wenn man schaut, par nos paroles, das, was wir sagen, de tout ce que nous écoutons. alles, was wir hören, Et de tout ce que nous pensons aussi dans notre cœur. auch was wir in unserem Herzen überhaupt denken, Vous pouvez pécher. da kann man sündigen. Alléluia. Aucun homme n'est parfait. Niemand ist perfekt. Alléluia. C'est pour établir notre relation avec Dieu, notre communion, pour entretenir notre communion avec Das Dieu. ist, um die Beziehung mit Gott aufrechterhalten zu können. C'est pour cela que Jésus a mis cette partie de la confession. Deswegen hat Jesus diesen Part der Bekenntnis mit reingetan. Pardonne nos offenses. Vergib uns unsere Schuld. Comme So wie wir nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. so wie wir auch unseren Schuldigern vergeben. Maintenant, première partie, nous allons pécher contre Dieu. Der erste Teil ist, wir sündigen gegen Gott Pendant la journée, während des Tages d'une manière accidentelle. in einer plötzlichen Art und Nous pouvons Weise, pécher par nos die pensées. versehentlich war durch unsere Gedanken. Nous pouvons
pécher par nos paroles, oder durch das, was wir sagen, nous sündigen pécher par wir, nos regards, oder durch das, was wir sehen, sündigen nous wir, pouvons pécher par nos actes oder durch das, was wir tun, que nous posons. das, was wir umsetzen. Nous pouvons pécher Da können wir sündigen. aux lois du Seigneur, Gegen das Gesetz aux Gottes, principes de Dieu. gegen die Prinzipien Gottes vom Leben, vom alltäglichen Leben. Et pendant notre journée, Und während unseres Tages il y a d'autres personnes gibt es auch andere Personen, qui nous offenser. die gegen uns Ces personnes, ce sind. sont des offenseurs. Und diese Leute sind die Schuldiger. Peut-être par la parole, Vielleicht auch durch das Wort, peut-être par les actes, durch das, was sie getan haben. qui peut nous blesser Die können uns verletzen. dans les profondeurs de notre cœur. Im tiefsten unseres Herzens. Alléluia. Nous recevons des coups, Wir erhalten Schläge. nous recevons des injures peut-être. Wir erhalten Nous Beleidigungen. recevons peut-être des outrages, Wir erhalten das, was schlecht über uns gesprochen wird. les incompréhensions, Unstimmigkeiten, qui peuvent nous blesser pendant la die uns journée. während des Tages verletzen C'est pour können. cela que Jésus a dit, Deswegen sagt Jesus, pardonne nos offensés comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. vergib uns unsere Schuld, wie auch wir unseren Schuldigern vergeben. Alléluia. D'autres paroles d'autres personnes, ça peut blesser quelqu'un dans le cœur. Andere Worte können jemanden im Herzen verletzen. Et je vais parler maintenant de la solution. Und deswegen werde ich über die Lösung Comment sprechen. nous pouvons rétablir maintenant Wie können wir das wieder cet aufrechterhalten? état. Diesen Zustand C'est wieder, quelqu'un qui t'a offensé. diesen Qui a, Zustand wieder qui a zu offensé verbessern, quelqu'un. wenn jemand dich Parce verletzt que hat. le mal commence toujours avec quelqu'un. Denn das Schlechte beginnt immer mit einer Person. S'il y a un problème, Wenn es ein Problem il gibt, faut qu'un parmi les deux, dann muss einer von den ou beiden bien un parmi le groupe, oder einer in dieser Gruppe, il peut faire une faute. er kann einen Fehler begehen. C'est-à-dire, il peut être un instigateur, c'est-à-dire que celui qui a commencé le problème. Er kann derjenige sein, Et der celui qui a überhaupt commencé le problème, angefangen hat. on l'appelle l'offenseur. Und derjenige, der angefangen hat, ist der Schuldige. La discussion commence toujours avec une personne. Eine Diskussion beginnt auch Die mit kommen, einer Halleluja. Person, die damit anfängt. Et quand on commence à discuter, Und wenn man anfängt zu il y a diskutieren, un qui va offenser, qui va blesser l'autre. dann gibt es den einen, der den anderen verletzt. Alléluia. Est-ce que vous allez laisser toujours dans cet état? Wollt immer in diesem Zustand bleiben. Non. Nein. Alléluia. Celui qui a blessé quelqu'un, Derjenige, der den anderen qu'est-ce qu'il doit verletzt, faire maintenant? was soll er jetzt machen? Il va laisser. Il doit laisser l'autre dans cet état de Soll er blessure. den anderen in diesem Zustand verlassen, wo er verletzt ist? Non, mon frère, ma soeur. Nein, Geschwister. Reflectons les caractères de notre Seigneur Jésus-Christ. Wir sollen die Charaktereigenschaften von Jesus widerspiegeln. Dans nos paroles In unseren Worten et dans nos actes. und auch in unseren Taten. Alléluia. Si nous ne savons pas reconnaître nos torts devant celui que nous avons offensé, Wenn wir das eingestehen, was wir der Person angetan haben, die wir ça ne verletzt sera rien, mon frère. Ça ne sera rien. dann wird es nur nichts sein, Si nous ne reconnaissons pas wenn wir das nicht nos eingestehen, fautes. was unser Fehler Un ist. homme normal doit connaître ses fautes, Ein normaler Mensch sollte seine Fehler eingestehen können. ses torts devant celui qui l'a offensé. Und vor allem vor dieser Person, die er verletzt hat. Alléluia. Et pour demander le pardon, Um diese Vergebung zu bitten, le pardon doit être sincère. muss diese Vergebung ernst sein. Alléluia. Le pardon que je dois demander à celui que j'ai offensé, Vergebung, die ich der Person bitten sollte, c'est die moi verletzt hat. l'offenseur, Also ich, der Schuldige, Sandra c'est l'offensé. ich bin diejenige, die die Si je Schuld vais demander aufnimmt. le pardon Wenn ich um Vergebung bitte à Sandra, an mich, je dois d'abord reconnaître dann muss ich das erstmal eingestehen, que j'ai commis une faute. dass ich einen Fehler begangen habe. Et je dois être sincère. Und ich muss ehrlich sein. La sincérité, c'est une sincérité basée sur des faits. Diese Ehrlichkeit basiert auch auf Taten. C'est une sincérité basée sur
s'agit de faire, c'est-à-dire de ce que j'ai fait. Also das basiert auf Taten, die du gemacht hast. Was hast du gemacht? Alléluia. Sans la base des effets, Ohne diese Basis für diese la Taten, sincérité sera l'autre, c'est-à-dire que ce ne sera pas juste. dann wird diese Ernstigkeit nicht gerecht. Alléluia. Je dois reconnaître Ich muss mir selbst eingestehen, que j'ai commis une tort à ma sœur. dass ich meine Schwester, meinen Bruder verletzt habe. Cette sincérité doit être sur la base des faits Und auch dieser Ernst sollte auf Basis dieser Taten sein. pour lesquels je reconnais mes torts. Da, wo ich eingestehe, dass ich schuldig war. Mais nous voyons parmi nous, Doch wir sehen in uns, il y a beaucoup de gens, quand il y a un problème, gibt es Leute, wenn es ein Problem gibt, ils demandent le pardon sans reconnaître vraiment, sincèrement, si les bases des faits sont pardon à celui qui a offensé. da gibt es Leute, die Vergebung bitten, die es aber nicht ernst meinen gegenüber On der Person, demande die sie verletzt haben. un pardon d'une manière superficielle. Man vergibt auf einer oberflächlichen Art und Weise. On vit ensemble, Wir leben gemeinsam, nous connaissons beaucoup. wir kennen vieles. Tu vois que quelqu'un fait une faute Du siehst, dass jemand einen Fehler begangen hat et tu dis, mais pourquoi tu as fait ça? und du sagst, warum hast du das Pourquoi gemacht? tu m'as fait ça? Warum hast du mir das angetan? Tu dis, pardon seulement. Du sagst, ach, verzeih mir einfach. Allez, gars, tu connais bien ça. Du sagst, Est-ce que ce pardon-là ist diese est Vergebung, sincère? ist sie wirklich ernst? Alléluia. Est-ce que ce pardon est sincère? Ist diese Vergebung wirklich ernst zu Tu nehmen? connais bien ça. Pardonne-moi. Bruder, vergib mir Pardon. einfach, vergib mir. Alléluia. C'est pour cela que je dis qu'un pardon superficiel Deswegen spreche ich da auch von einer oberflächlichen qui Vergebung, n'a pas produit un remords, un regret. die gar keine Reue erzeugt hat. Le pardon doit produire, quand tu as offensé, ça doit produire un remords dans l'intérieur de ton cœur. Wenn du jemanden wenn du um Vergebung bittest, musst du in deinem Herzen Reue C'est-à-dire haben. le sentiment de mal agi. Das heißt, das Gefühl, dass du falsch gehandelt hast. Alléluia. Le sentiment de mal agi à quelqu'un. Das Gefühl, dass du falsch gegenüber einer Person gehandelt hast. Ça, c'est le remords. Das ist die Reue. Tu dois regretter. Du musst das bereuen. Pourquoi j'ai fait ça? Warum habe ich das Sandra angetan? Pourquoi j'ai mal parlé à Sandra? Warum habe ich zu ihr schlecht Pourquoi gesprochen? j'ai mal répondu à Sandra? Wieso habe ich ihr schlecht geantwortet? Alléluia. Ça doit produire un remords dans ton cœur. Das muss in deinem Herzen Reue Un erzeugen. sentiment de regret. Ein Gefühl der Reue. Au profond de ton cœur. Im tiefsten deines Herzens. Si je dis seulement, je te pardonne, Wenn ich einfach sage, ich vergebe dir, je t'ai blessé, ich habe dich verletzt, au fond de moi, je reconnais aucune faute. in mir sehe ich aber keine C'est-à-dire Schuld. que si je pardonne d'une manière superficielle, Das heißt, wenn ich auf je eine, demande pardon d'une manière superficielle. das heißt, du bittest um Vergebung auf einer oberflächlichen Art und Je dis Weise. seulement pardonne-moi, Du sagst einfach, vergib mir, je t'ai blessé. ich habe dich verletzt, Mais au fond de moi, doch in mir je reconnais aucune faute dans mon cœur. erkenne ich in meinem Herzen keine Schuld. Mais je dis, pardonne-moi Sandra. Doch ich sage, vergib mir, Sandra. Mais au fond de moi, Doch in mir il n'y a pas un remords. gibt es keine Reue. Il n'y a pas un sentiment de mal agi. Es gibt kein Gefühl des schlechten Handelns. Et je reconnais en moi, à mon intérieur, que je n'ai pas commis les fautes. Und in meinem tiefsten Inneren sehe ich habe keine Schuld begangen. Alléluia. Ça, c'est le pardon. Demander pardon à celui qui a offensé d'une manière superficielle. Das ist die Vergebung an die Person, die du verletzt hast, auf einer oberflächlichen Art und Weise. Si j'ai vraiment commis les péchés, Wenn ich wirklich j'ai gesündigt habe, offensé à quelqu'un, wenn ich wirklich ein Schuldiger war, je dois être précis. muss ich präzise
präzise sein est conscient de ma faute und auch bewusst meiner Schuld et gegenüber déclarer ouvertement. und offen bekennen. Alléluia. Déclarer ouvertement. Du musst offen bekennen. Ah, c'est méchant et injuste de ma part. Das war boshaft, diese Beleidigung von mir. J'ai mal agi Ich habe schlecht gehandelt, envers toi. dir gegenüber. Alléluia. Amen. J'ai mal agi envers toi. Ich habe dir gegenüber schlecht gehandelt. Si le pas de ce... Peut-être je voulais te donner quelque chose, mais je n'ai pas donné. Je parlais. Maintenant je te donne avec un double cœur. Vielleicht wollte ich dir etwas geben, was ich getan und habe nur schlecht geredet und da habe ich schlecht gehandelt. Alléluia. Et déclarer ouvertement Und offen bekennen, ce que tu as fait à l'autre. was du dem anderen angetan hast. Alléluia. C'est pour ça dans le Matthieu chapitre 6, Deswegen in Matthäus 6 il y a l'ordre d'abord, gibt es diesen Befehl, établi par le Seigneur. das von Gott On etabliert pourrait worden ist. d'abord demander, avant de demander le pardon à celui que j'ai offensé, Bevor je dois tout d'abord demander à Dieu pardon. du der Person um Vergebung bittest, musst du erstmal Gott Que um j'ai Vergebung mal bitten. agi à mon prochain. Du sagst, ich habe meinen Nächsten schlecht behandelt. Alléluia. J'ai mal agi à mon prochain. Ich habe zu meinem Nächsten schlecht gehandelt. Je dois confesser ma faute à Dieu par rapport à ce que j'ai commis à mon prochain. Ich muss meine Schuld zu Gott bekennen, zu dem, was ich meinem Nächsten angetan habe. Luc chapitre 15, verset 18. Lukas 15, 18. Si nous offensons à quelqu'un, nous avons, tout d'abord, on a transgressé la loi de Dieu. C'est-à-dire que nous avons offensé aussi Dieu. Wenn wir gegenüber jemandem zu einem Schuldiger werden, heißt es auch, dass wir dies gegenüber auch Gott getan haben. Verset 18. Écoute comment l'enfant prodigue, quand il revenait maintenant pour venir vers son père, Hier sehen wir das verlorene Kind, das wieder zu seinem Vater zurückgekehrt ist. écoute ce que l'enfant prodigue disait. Je me lèverai, j'irai vers mon père, je lui dirai, mon père, j'ai péché contre le ciel et contre toi. Alléluia. In 18 steht, ich will zu meinem Vater gehen und zu ihm sagen, Vater, ich bin vor Gott und vor dir schuldig geworden. Est-ce que vous comprenez? Habt ihr das begriffen? Comment il a péché contre le ciel? Wie hat er gegen den Himmel gesündigt? Weil das Gesetz Gottes sagt Aux enfants zu den Kindern, d'obéir zu gehorchen, à leurs parents. Alléluia. zu den Eltern C'est le gehorchen. premier commandement. Das ist das erste Gebot. Mais lui, il avait demandé la liberté. Doch er hat nach der Et Freiheit il est gegeben parti. und er ist gegangen. Il a gaspillé tout. Er hat alles Il verschwendet. a commis une faute. Er hat eine Schuld Il begangen. a péché. Er hat gesündigt. Tout d'abord devant Dieu. À Dieu. Zuerst vor Gott. C'est pour ça qu'il a dit, Deswegen sagt er, je me lèverai, j'irai vers mon père et je lui dirai, mon père, j'ai péché contre le ciel et contre ich will toi. zu meinem Alléluia. Vater gehen und ich habe Qui est vor au Gott ciel? gesündigt. Wer ist im Himmel? Qui est au ciel? Wer ist im Himmel? Amen. Nous péchons quand nous offensons à quelqu'un, nous offensons aussi à Dieu. Wenn wir gegen einen Menschen sündigen, tun wir das auch vor Gott. Dans le livre de Lamentation, nous voyons verset 35. Lamentation. Et après Jésus. Lamentation de Jésus. Verset 35. Car on viole la justice humaine à la face du Très-Haut. Verset 36. Quand on fait tort à autrui, dans sa cause, le Seigneur ne voit-il pas? Alléluia. In Klagelieder 3, Vous voyez, 30. j'observe chaque notre pas, chaque nos relations.
Gott beobachtet alle unsere Beziehungen und auch unsere Schritte. Comment nous entretenons nos relations avec les autres. Wie wir die Beziehung mit anderen Dieu führen. surveille Der Herr bewacht ma relation avec ma femme, meine Beziehung zu ma meiner relation Frau, avec mes enfants, meine Beziehung zu ma meinen relation Kindern avec mes frères, oder auch zu meinen ma Geschwistern, relation avec l'église. mit meiner Gemeinde. Dieu est juste. Gott ist gerecht. C'est pour ça que la Bible dit, quand on viole la justice humaine à la face du Très-Haut, quand tu fais le mal à quelqu'un, Wenn du Schlechtes gegen deinen Nächsten tust, je sais que Dieu te voit. dann solltest du wissen, dass Gott dich sieht. Quand on fait tort à autrui, Denn du, dans machst, sa cause, denn du machst Schlechtes auch durch diese Ursache aus. quelqu'un qui n'a fait rien, mais Weil wenn jemand nichts getan pour hat, l'accuser, dann fängst du an, ihn zu beschuldigen. sans cause, en sa cause, Ohne Grund. Dieu voit. Alléluia. Doch der Herr sieht. C'est pour ça l'enfant prodigue. Deswegen sagt das verlorene Kind, Il a dit, je péchais contre les cieux et contre toi. ich habe gegen den Himmel und gegen dir gesündigt. Alléluia. Si nous confessons à Dieu que j'ai offensé Sandra, Wenn man zu Gott bekennt, dass man zu seinem Nächsten je demande gesündigt hat pardon. und um Vergebung bitte, Je dois tourner maintenant vers celui que j'ai offensé. dann muss ich zu der Person gehen, gegen die ich À gesündigt habe. partir du pardon du Seigneur, Und ab der Vergebung von Gott j'aurai la force, Dieu va me donner la force wird mir Gott diese Kraft de geben, reconnaître das et einzugestehen d'aller demander le pardon und zu dieser Person die Vergebung à zu celui bitten. que j'ai offensé. Alléluia. Quand vous allez prier à Dieu, demander, confesser à Dieu, Wenn man, demander le wenn pardon man à zu Dieu, Gott betet und seine Sünde bekennt, Dieu va t'accorder le pardon si tu es sincère. dann wird Gott dir, wenn du Avec ernst ce bist, pardon de Dieu, diese Vergebung geben. tu te donneras la force maintenant Und wenn er das gemacht hat, gibt er dir die Kraft, d'aller maintenant demander le pardon à celui que tu as offensé. zu der Person hinzugehen, wogegen du gesündigt Je hast. parle de la part de l'offenseur. Ich spreche hier von der Seite des Schuldigen. Alléluia. Voilà comment nous pouvons te comporter So müssen wir uns verhalten. par rapport à celui que j'ai offensé. Gegenüber der Person, C'est wo ich moi gesündigt l'offenseur. habe. Das heißt, ich als Schuldiger, Sans être l'offensé. ich bin die Person, die das empfangen hat, diese Schuld empfangen hat. Alléluia. Ma confession doit être sincère. Meine Bekenntnis Weil muss es ernst viele sein. Alléluia. Si le fait c'est que j'ai commis, Die muss ernst sein gegenüber dem, was ich gemacht habe. ne parlez pas seulement d'une manière superficielle. Man sollte nicht nur Oh, oberflächlich sprechen. pardonne-moi. Ach, verzeih mir. Mais au fond de ton cœur, il y a Doch pas un im remords. tiefsten Il Innersten y a pas des un regret. Herzens gibt es keine Il y a pas Reue, un sentiment de mal agi. kein Gefühl des schlechten Handelns. Alléluia. Il faut être conscient Du musst dir dessen bewusst de sein, ta faute. was Parce deine que la conscience nous aide Denn das Gewissen et hilft de uns, juger nous-mêmes. dass man sich selbst beurteilen kann. Alléluia. Personne ne peut tromper sa conscience. Niemand kann sein Gewissen täuschen. Alléluia. Personne ne peut tromper sa conscience. Niemand kann sein Gewissen täuschen. Tu sais que c'est moi qui a provoqué ça. Du weißt, ich bin die Person, die das provoziert Si hat. nous avons le problème, Wenn wir ein Problem haben, ça vient de moi. dann kommt das von mir. Alléluia. Tu dois avoir aussi le courage Du musst auch diesen Mut besitzen, de réparer ça. Tu dois d'abord commencer par Dieu das zu reparieren. Du fängst bei Gott an et à celui que tu as offensé. und dann zu der Person, wo du diese Schuld begangen hast. Alléluia. Pour que celui que tu as offensé Damit die Person, wo du schuldig warst, reçoive la paix damit sie den Frieden wieder erhält et la guérison de sa blessure intérieure. und die Heilung dieser inneren Verletzung. Parce qu'on blesse beaucoup de gens par nos paroles. Denn wir verletzen viele durch unsere Worte. La Bible dit que la langue c'est une petite organe, Die Zunge ist ein kleines mais Organ, il fait beaucoup de dégâts. doch kann vieles an Schlimmes verrichten. Alléluia. Est-ce que vous avez compris? Habt ihr das begriffen? Amen. Et si je confessais devant
celui que j'ai offensé, Und wenn ich vor der Person, die ich verletzt habe, das bekenne, moi aussi j'aurai aussi la paix. dann werde auch ich Frieden erhalten. Amen. Je passe pour gagner le temps. Um Zeit zu gewinnen. Excuse-moi. Si l'offensé, c'est celui qu'on a offensé. Wir kommen jetzt zu der Person, wo man diese Schuld begangen hat. Quelle est sa responsabilité? Was ist die Verantwortung dieser Person? Si quelqu'un vient te demander le pardon de ce qu'il a fait, Wenn jemand zu dir kommt und seine Schuld anerkennen möchte, was er dir angetan hat, est-ce que tu vas refuser? wirst du das ablehnen? Non. Nein. Alléluia. Amen. Vous devez pardonner. Ihr müsst vergeben. Pardonner, c'est-à-dire que le pardon, c'est la rémission accordée au coupable de sa faute ou de son péché, pardon. Das heißt, die Person von diesem Zustand zu Remettre. lösen, wo er um Vergebung gebeten hat. Pardonner, c'est-à-dire de renoncer Das à heißt, répliquer, das abzulehnen à se venger. oder auch sich zu rächen. Alléluia. Comme dans l'Ancien Testament, on disait, dans la loi d'Italien, dent pour dent, œil pour œil. Alléluia. Gesagt hat, Zahn um Zahn, Auge um Auge im Alten Testament. C'est moi qui avais giflé ça. Ich bin diejenige, die ihr eine Ohrfeige gegeben hat. Et j'ai reconnu ma faute. Ich habe meine Schuld J'ai eingesehen. demandé le pardon à Dieu. Ich habe Gott um Vergebung Et je viens gebeten. demander le pardon à Und toi. ich komme zu ihr, auch um Vergebung zu Ça part beten. de ça là maintenant, Mein Part ist dann, c'est de me pardonner. dass ich verzeihe. Au lieu de me gifler, Statt zurückzuschlagen, il va te renoncer à me gifler. dann werde ich das ablehnen, auch zurückzuschlagen. Comme nos parents disaient toujours, Wie unsere Eltern einst gesagt haben, tout le monde avait dit au bétail. wenn jemand dich schlägt, schlag zurück. Alléluia. Tout le monde avait dit au bétail. Wenn jemand dich schlägt, Si quelqu'un schlag te tape, zurück. il tape aussi. Wenn jemand dich schlägt, schlag zurück. C'est-à-dire que ce que je voudrais maintenant retourner à Sandra, Das, was ich dann c'est zurückgeben que, möchte, alors, ce que Sandra voulait maintenant retourner à moi, das, was ich dir zurückgeben c'est wollte, le werde pardon. ich ablehnen. Und das ist die Vergebung. Alléluia. Il ne va pas mal agir comme moi j'avais agi. Ich werde nicht so schlecht handeln, wie die andere Parce que la Person es auch vengeance getan hat. appartient à Dieu. Weil die Rache gehört einfach nur Dieu a Gott. dit à moi la vengeance Gott sagt zu mir die Rache et à moi la rétribution und des auch die méchants. Wiederherstellung. Alléluia. Écoute-moi. Ce n'est pas qu'elle a oublié. Das heißt nicht, dass die Person das vergessen hat. Le pardon, ce n'est pas oublier, comme la réponse. Pardonner, c'est oublier. Non, mon frère. Vergeben ist nicht gleich vergessen. Il sait qu'un jour, j'avais offensé. Du weißt, dass du mal der Person Là, il a sa mémoire. Il sait ça. in der C'est difficile de Erinnerung, passer im ça. Gedächtnis kannst du das nicht auslöschen. Mais le changement de son attitude, Doch die Änderung dieser Art und Weise der Person, ce qui est très important, c'est le changement de son attitude de ne pas réagir comme moi. also die Änderung des Verhaltens, nicht so zu De handeln, ne wie pas es der andere venger gemacht hat, comme moi j'avais fait. und sich nicht zu rächen, wie die De ne Person pas es me donner gemacht les hat. chiffres comme je l'avais donné les Nicht chiffres. zurückzuschlagen, wie ich geschlagen worden bin. C'est ça le pardon. Das ist die Vergebung. Alléluia. Est-ce que vous avez compris? Habt ihr das begriffen? Au lieu de appeler un bata, Statt dass sie mir auch eine Ohrfeige gibt, il faut mettre un bata dit. wird sie mich nicht schlagen. Alors, il a l'épicerie, frère. Sie sagt, ich vergebe dir, Bruder. Pardonner, c'est pas facile. Hein? Vergeben ist nicht leicht. Alléluia. Amen. En tant qu'humain, Als Mensch je vous dis, pardonner quelqu'un, sage ich euch, jemanden vergeben, c'est un grand problème. das ist ein Riesenproblem. C'est pour ça que Jésus a inscrit le pardon, la prière de notre Père. Deswegen hat Jesus die Vergebung in Vater unser Gebet eingebracht. Nous allons lire dans Luc chapitre 17, verset 5. Wir lesen in Lukas 17, 5.
Je commence au verset 3. Ich fange in Vers 3 an. Prenez garde à vous-même. Si ton frère a péché, reprends-le. Et s'il se repent, pardonne-lui. Pardonne-lui. Et s'il a péché contre toi 7 fois, dans un jour, que 7 fois, il revient à toi et disant, je me repens, tu lui pardonneras. Écoute le verset 5. Les apôtres disent au Seigneur, augmente-nous la foi. Alléluia. Alléluia. Les apôtres de Jésus-Christ, Die Apostel von Jesus, des hommes comme moi et toi, Menschen so wie du und ich, quand Jésus a parlé du pardon, als Jesus von der Vergebung si quelqu'un gesprochen a hat, péché wenn jemand et il gesündigt se hat repent, und sich bekehrt, il vient auprès de toi, kommt er zu dir, pardonne-lui. vergebe ihm. S'il a péché 7 fois Auch par wenn er jour, 7 Mal am Tag gesündigt il hat revient chaque fois, und jedes Mal zurückkommt disant que je me repens. und sagt, ich bekehre mich, La Bible dit, Jésus a dit, tu lui pardonneras. dann sagt Jesus in der Bibel, du 7 fois par jour, wirst ihm verzeihen. il revient, Wenn er 7 Mal am Tag il dit que je me wiederkommt, repens. dass ich mich bekehre, Pardonne-moi, verzeih mir, pardonne-moi. verzeih mir. 7 fois. 7 Mal. Jésus a dit, tu lui pardonneras. Jesus sagt, du wirst ihm verzeihen. Quand les apôtres ont écouté ça, Als die Apostel das gehört haben, ils ont demandé au Seigneur, haben sie den Herrn gebeten, pardon. Oui, Makamoto Bukake. haben sie gesagt, dass Halleluja. sie das nicht schaffen werden. Toko Kate, Wir werden das nicht schaffen. Kolo, Herr, Seigneur, augmente-nous la foi. Herr, stärke doch unseren Glauben. Parce que c'est insupportable. Denn das kann man nicht aushalten. Quelqu'un vient 7 fois par jour, Wenn jemand 7 Mal am Tag herkommt, il me fait du mal. er tut mir weh, 7 fois, 7 Mal, et il revient. und er kommt wieder, Et que je pardonne toujours. und dass ich immer wieder Ah, verzeihe, nous n'avons pas cette foi-là. wir haben diesen Glauben nicht. Viens au secours à notre incrédulité. Komm zu uns in dieser Kleinigkeit. Amen. Viens au secours à notre incrédulité. Komm zu uns in dieser Kleinigkeit Augmente-nous la foi, Seigneur. und stärke unseren Glauben. Sinon, on ne saura pas. Sonst werden wir das nicht schaffen. Vous voyez mon frère, Seht ihr, Geschwister, pardonner quelqu'un, jemanden zu verzeihen, c'est pas facile. das ist nicht leicht. Alléluia. Les apôtres ont demandé le secours. Die Apostel haben um Hilfe Ont gebeten. demandé encore la provision. Die haben um Alléluia. Provision Ils gebeten. ont demandé la provision. Die haben nochmal um Provision gebeten. D'augmenter. Nochmal zu Cette fois que nous stärken, avons, was deren nous Glauben ne ist. pouvons pas. Denn mit diesem Glauben können wir das nicht. Fais ce que tu as dit. Zu dem, was du gesagt Mais hast. augmente-nous encore. Encore et encore et encore. Doch sorge dafür, dass unser Glauben weiterhin Encore stark la foi, encore la wird. foi. Noch mehr Glaube und noch Pour mehr que nous Glaube. pratiquions cette parole. Damit wir dieses Wort umsetzen können. Amen. Vous voyez, Ihr seht, pardonner, ce n'est pas facile. vergeben ist nicht leicht. Alléluia. Si les apôtres, ils avaient répondu comme ça, Wenn selbst die moi et toi, Apostel so geantwortet haben, was sollen wir dann que sagen? nous saurons. Dass wir das schaffen? Alléluia. C'est pour ça que j'ai dit, avant de demander pardon, commencez par Dieu. C'est Dieu qui va te donner la force. Erstmal muss man Gott um C'est Vergebung pour ça que les apôtres aussi ont damit man demandé au Kraft Seigneur. kriegt. Deswegen haben die Apostel auch den Herrn Ils gefragt. ont demandé au Seigneur Die haben den Herrn darum une gebeten, force surnaturelle, de plus. nochmal eine extra Stärke zu Et erhalten, augmente-nous la foi dass der Herr ihnen den Glauben stärkt, pour que nous pratiquions ce que tu as dit. damit wir umsetzen können, was du C'est pour ça que je gesagt t'ai hast. dit, si vous avez la foi comme un grain de sénévé, Deswegen sagt Jesus, wenn ihr einen entsprechenden Glauben habt, vous pouvez dire à cet sycomore, ôte-toi ici. dann kannst du auch zu einem mächtigen Herrn sagen, dass er sich davon erheben soll, von dem Ort. Alléluia. Les apôtres étaient impuissants.
Die Apostel hatten diese Macht nicht. d'accepter cette parole. Doch die hatten die Macht, dieses Wort C'est pour ça qu'ils ont annehmen zu können. demandé, ils étaient sincères devant le Sie Seigneur. waren vor dem Herrn ehrlich. Que le Seigneur Jésus-Christ, Herr nous Jesus, ne saurons pas wir werden das nicht schaffen. accomplir ça. Wir werden das nicht schaffen, das Pour que nous umzusetzen. accomplissons, Doch um das umsetzen zu können, augmente-nous la foi. stärke unseren Glauben. Alléluia. Augmente-nous la foi. Stärke unseren Glauben. Toi qui on a offensé, Du als Person, die tu verletzt dois worden toujours ist, pardonner. du musst immer vergeben. Dernier passage, Marc, pardon, Marc 11, vous connaissez ce passage. Markus 11, Verset 25 à 26. 25 und 26. Marc 11, Markus 11, verset 25 à 26. Et lorsque vous êtes debout faisant votre prière, si vous avez quelque chose contre quelqu'un, pardonne. Afin que votre Père qui est dans les cieux vous pardonne aussi vos offenses. Mais si vous ne pardonnez pas, votre Père qui est dans les cieux ne vous pardonnera pas non plus vos offenses. Alléluia. Deshalb sage ich euch, wenn ihr Gott um irgendwas bittet, müsst ihr nur darauf vertrauen, dass Kein er Veto eure oder Bitte Geld. schon erfüllt hat, dann wird sie auch erfüllt. Aber wenn ihr betet, sollt ihr euren Mitmenschen vergeben, falls ihr etwas gegen sie habt, damit euer Vater im Himmel auch euch die Verfehlung vergibt. Amen. Si tu ne pardonnes pas, Wenn du nicht vergibst, ta prière ne montera jamais au ciel. dann wird dein Gebet niemals Et in Dieu den Himmel n'écoutera jamais ta prière. hinabsteigen und der Herr wird dein Gebet niemals hören. Il faut que tu pardonnes à celui qui t'a offensé. Deswegen musst du derjenigen Person verzeihen, die dich verletzt hat. Amen. Cette prière parle Dieses Gebet, peut-être quelqu'un qui t'a offensé. dieses Gebet spricht, aber wenn eine Person Mais il est parti. dich verletzt hat und die ist dann einfach gegangen, C'est demander le pardon. ohne um Vergebung zu beten. Mais toi qui es blessé. Doch du bist verletzt. Mais maintenant le temps de prière. Doch jetzt ist der Moment des Tu Gebets veux gekommen. prier maintenant à Dieu. Du willst jetzt zu Gott beten. Tu dois tout d'abord pardonner Du musst erstmal à celui verzeihen. qui t'a Du offensé. musst die Alléluia. Person verzeihen, die dich Parce verletzt que hat. l'offensé, il est parti. Weil dieser Schuldige ist gegangen. Mais toi, tu veux te communiquer avec ton Créateur. Doch du willst mit deinem Schöpfer kommunizieren. Et tu ne peux pas communiquer avec ton Créateur ayant un problème dans ton cœur. Du kannst das nicht tun, wenn du ein Problem in deinem Herzen hast. Quelqu'un qui t'a offensé, Jemand, der gegen qui dich t'a fait mal au war cœur. und dich im Herzen verletzt hat. Tout d'abord, tu dois le pardonner sans qu'il vienne pour te demander le pardon. Du musst Alléluia. schon verzeihen, bevor er überhaupt zu dir kommt, um Vergebung zu bitten. Le jour où il viendra, il reconnaîtra. Tu avais déjà pardonné. Der Tag, an dem er kommt, ist C'est der Tag, simplement l'affirmation. La confirmation de ce que tu avais fait pendant la da prière. hast du ihn schon verziehen. Und das ist nur die Bestätigung zu deinem Gebet, was du schon gemacht hattest. Amen. Amen. Vous répondez Amen que vous avez compris. Wenn ihr Amen sagt, heißt es, ihr La habt part de es l'offenseur der Part des Schuldigen et la part de l'offensé. und auch der Part des Schuldigers. Alléluia. Qu'est-ce que l'offensé doit faire quand il a offensé quelqu'un? Was soll der Schuldiger tun, wenn er jemanden Vous les connaissez verletzt hat? maintenant. Ihr wisst es jetzt. Alléluia. Ne parlez seulement, libisa. Non. Nicht einfach sagen, ach, verzeih Pas mir. libisa yo na nini. Osali nini. Verzeihen in was? Was Il hast faut le du? eloko oyo yo boza kosenga Du bolimi. musst sagen, Osalaki nini. wofür du um Vergebung bittest. Ntango osali olobi yango, Und wenn du das eza sagst, po ete ozongela yango lisusu. das ist, damit du das nie wieder tust. Alléluia. Pour ne pas revenir encore. Damit Mais du, même les fautes. damit du diesen Fehler nicht nochmal begehst. Amen.
Si tu vas commettre peut-être un jour, un autre faute, Wenn mais du ce ne sera pas l'autre là. Wenn du eines Alléluia. Tages einen anderen Fehler begehst, ist es nicht dieser vorherige La Fehler. vraie repentance, c'est-à-dire de renoncer. Die wahre Bekehrung ist das abzulehnen. Amen. Vous voyez mon frère, Ihr seht, Geschwister, si nous voulons vraiment que nos cœurs soient guéris, wenn wir wollen, dass unsere Herzen nous geheilt devons être werden, sincères dans ce que nous faisons. müssen wir ernst sein in dem, was wir Nous tun. devons être sincères. Müssen wir ernst sein. C'est que si nous demandons à quelqu'un de nous pardonner, nous devons être sincères, conscients. Wenn wir jemanden um Vergebung bitten, müssen wir dessen bewusst sein und auch ehrlich sein. Et de ne plus reprendre encore. Dass man es nie wieder tut. C'est pour cela, la Bible dit dans Éphésiens, je termine là, Deswegen sagt die Bibel in Epheser, 4, verset 32. in Epheser 4,32, Éphésiens 4, verset 32. Soyez bons les uns les autres, les uns les autres, compatissants, vous pardonnant réciproquement. Alléluia. Réciproquement. gegenseitiges Verzeihen. Réciproquement. Gegenseitiges Verzeihen. Alléluia. On ne peut pas éviter les problèmes. Alléluia. Nous ne pouvons pas éviter les problèmes. Man kann sich vom Problem nicht. Mais nous devons se pardonner réciproquement. Doch wir sollten uns gegenseitig vergeben. C'est-à-dire que chacun reconnaît sa responsabilité. Das heißt, dass jeder seine Verantwortung anerkennt. Si tu as offensé, Wenn du gesündigt hast, soyez humble musst du demütig sein, de reconnaître das zu erkennen et de demander de réparer. und darum zu bitten, das wiederherstellen zu können. Et de ne plus recommencer. Und das nie wieder zu tun. Alléluia. Et celui qu'on a offensé, pardonne. Und die Person, die Ne den se venge hat, plus. verzeihe, aber räche dich nicht. Ne se venge pas. Räche dich nicht von dieser Person. Alléluia. La vengeance appartient à Rache gehört nur dem Herrn, celui qui est notre témoin der unser Zeuge entre ist, nous ici. hier unter uns. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse. Möge der Herr uns segnen. Je vais prier maintenant. Ich werde beten. Ceux qui n'arrivent pas à pardonner An diejenigen, die es nicht schaffen zu vergeben, et ceux qui n'arrivent pas die es nicht schaffen, Nächstes Mal.